Daniel Jones dwi, dyma ni Bragdy Cybi. Bragdy bach yn Gaergybi, Sir Fôn. Dod o Blaen y Ffestiniog, rydw i'n breiddiol, ar teulu lly. Nathon ni symud i Sir Fôn i Gaergybi. Nathon ni ddechrau'r busnes 2020, March 2020 oedd yr mis cyntaf ni dod at y gilydd lly. Ond oedden ni wedi bod yn paratoi rhyw flwyddyn cyn hynny. Gathon ni penna rownd y syniad o gychwyn busnes. O'n i'n arfer gweithio i gwmni o'r Almaen. Mae gynnon nhw ddau ffactri yn Nghymru. Mae gynnon ni gwrw gwahanol ar y bar, yn y taprwm, a da ni hefyd yn botelu'r cwrw yn fan hyn, ar y site. Ie, gathon ni lot o gymorth ar dechrau setio'r busnes i fyny. Mi gathon ni grant hefyd gyn Cywain i dod i fyny hefo'r branding a logo a'r labels a felly. A lot o hyfforddiant ar sut i setio busnes i fyny, gwahanol entities busnes, be sy'n siwtio ni, cymorth i wneud marchnata, siop ar-lein. Ia, a hefyd, da ni'n wneud bob dim un yn Gymraeg, dwyieithog, o'r enwau lleol neu cynhyrchion lleol i mewn yn y cwrw. A wedyn, be sgynnon ni dwa? Mae gynnon ni cwrw yma, sef Moorish. Mae hwn yn cael ei wneud efo gwymon o Gymru, lle, neu o'r môr rhwng Gymru. Banshee bach di hwn di'r cwrw ysgafna da ni'n wneud. A da ni'n rhaid mel lleol i mewn i wneud y cwrw yma. A wedyn Sunshine Dan, di gael ei enwi ar ôl y can gyn Mim Twm. Hefyd o Blaen y Ffestiniog wrth gwrs. Ia, so da ni'n hybu bod ni fatha teulu Cymraeg, bod ni'n wneud cwrw lleol efo enwa lleol hefyd. Ac o fewn blwyddyn wedyn oedden ni wedi tyfu allan o'r lle yn ganol Gaergybi, a rhaid ni ffindio y lleoliad yma da ni wan. Ac y lluniau sgynnon ni ar y waliau, hops, a dyn yn yr petal bob hop mae enwa'r bobl yr i supportio ni yn y flwyddyn gyntaf na ar ei pres sy'n ni symud i fan hyn. Nathon ni wneud crowdfunding bach, a dyn mi ath hwnnw i helpu dalu am rei o'r offer ti weld yn y cefndir yn fan hyn. So da ni'n trio hybu y Gymraeg. Mae yna lot o Gymraeg i gael yn Gaergybi, ond mae'n cael ei weld fel tre uniaeth Saesneg. Da ni hefyd, croesi bysydd, yn cael clywed bod yr Levelling Up project yn ganol y dre, bod hwnna'n mynd ymlaen i droi'r hen fanc HSBC mewn i tŷ tafarn un ochr a bwyty ar yr ochr arall. So fi hwnnw, da ni'n meddwl, erbyn 2026, fi hwnnw'n agor, da ni'n meddwl. Hwn di'r busnes cyntaf da ni'n gwneud fel teulu, efo'n gilydd lle. Ac fel yn dweud, roed i wneud cwrw o blaen yn y mywyd, roed i bod mewn bragdy arall. Bryd o gynnar ni gwestiwn, oedden ni'n medru cysylltu efo Cywain, gofyn cwestiwn, ac so oedden nhw'n medru rei ni ben ffordd neu rei ni tuag at rhywun arall oedd yn medru reid y cymorth iddyn ni.